Shalom. Selamat Hari Paskah na parjulu. Hurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus. Ala neng masuk nama hita tu acara perminggota asa tapahohom artangya kita di bagasan rohata. Marede hita sian buku ede nomor 33 ayat sadaro ditulu. Pesta Paskah hatuaon, Pesta Paskah haluaon, sian hamateaning, sian hamateaning, Tuhan Yesus no pasuang angoluan hasonagan tu selalu jolmaing lalu hobanu atoru dan tanpahen diopanum raja si pargolui raja si pargolui hamatean hamagoan nasopola habiaran mengatalui sude Tuhan Yesus donamonang Tuhan Yesus do pasuang lasmi rohada bebe lasmi rohada bebe dongan golong mahatanan dapot seadi ibadah dan agamon magobe. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amin. Unang homa biar, ay ahu do perjolo jala perpudi, ahu do si parngolu, nang mate do ahu na jolo, gabi mangolu atong rodi sa leleng-leleng na, dia udo anak hisuni hamatean dohot banua toru. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate do hami tuho, ala ditaluho kodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamatean mi, ala disodangi hodo tanoman nami, asa marpakirimon na mangolu hami, ala ni haheheon mi, dang huhabiari hami behamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian haholomon tu hati uron, sian hamatean tu hangoluan, atong pergogoy mahami mamuji mangoloy ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangolu, pay masahat hami tu labung mi,
Amin. Tabige makor ina parari Kamis. Marede hitasian buku ede nomor 214 ayat 1 dohot ayat 2. KBG maha tani debata patujolo ni jamita turpuk tu ari pasca na parjolo imana tersurat di Pesalmen 110 ayat 10 patro di 20 sada songot nasomal tajaha mamar soring-soring. Pesalmen 110 ayat 10 patro di 20 sada. Jahoba do pargogoku dohot edeku jadi gabe hatuauku ibana. Tibul situ tudo di siamun ni Jahoba do sibahin hamonangan. Nunga gogo tutu di pisang Jahoba au, alain datung hamatean au di pasahat. Odo bahal ni Jahoba, bongotan ni aka partigor do isogut. Songoni mahatani debata, martua ma akan nau bege hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tabige makor punguan ina Naomi. Marede hitasian buku ede nomor 10 sada, ayat sada tabalima. Adoras, Iro, Adoras.
dolas ni rohado angongok itu hatai kodan mahita supajang lasbe marohakai kodan mahita supajang lasbe marohakai. Huria ni Tuhata di bagasan Kristus Yesus, di bagasan pernguluato na sa laonon, olo do hita mabahin hacit ni rohani dongata, manang keluargata, terlumowi may Tuhan debata, ala ni saunari Roma hita tujolo ni Tuhata, laho manorsoli pambahinata nasa sumani, martangia kita di bagasan rohata. Martangiang mahita, ama namin na di Banua Gijang, pargugo na sohatu dosan jala para si roha bolon, dang di halomohon roham hamamate ni pargeduk, alay hamumulak na do, asa mangolu ibana. Ubaheni, rodo hamin waing tujolom mangido hasesaan ni dosa nami, lehon madihami hagogoon mi, mangalo na sajat jala togu-togu mahami di dalanmu nasitongi. Asa mangolu hami di bagasan pakaholongion ni Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Endang adong imbar nii. Tung saluhut nasida merdosa. Jaladang dapat pujion ni debata nasida. Gabe dipitori nasida do dalan basa-basa binahen ni asi ni roha hinorhon ni panubusion na di bagasan Kristus Yesus. Ibana do padiri debata bahin habangsa parasian marhite sian haporseaon ni mudarnai hasangapon madi debata na di Gijang. Amen. Tabigema kur narwastu.
Maredehi tasian buku ede nomor 36 ayat sada tabaopat. Tani debatan agabe ruhut ningolu na ibaru di bagasan minggu pasca na perjolo imasian Roma 5 ayat 10 alu. Ucaha madihita asa songon marhite sian pangalau sioni nasahalak lalu uhum hamagoan tu saluhut jolma songon ido marhite sian nasada nama mitori sahat hati goran hangoluan tu saluhut jolma. Songoni mahatani debata rap mangidogogo mahita tu Tuhan debata le Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahubar tu hatami. Amin.
tabege makursian ama. Maredehita sian buku ede nomor 210 alu ayat sada dohot ayat 2. Tuhan Yesus Tidak kon maha porsiao tai
Songonani hati lakon ni dongata sa porsiao di portibion rap madok mahita. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na manopalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si antor di perbadia adoran soha bubuhan. Ido tuhata na manaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang ala tuat tu banua torudung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul di siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pa mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsia ditor di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabige mating-ting na masa dihuriata sa minggon. Ikting na masa di tonga-tongan huriata di bagasan na saminggon. Ruas nataba. Mulai sadarion si April 2023 martaba ma ruas ni huriata ima na parjolo amata Oliver perlindungan Hutagalung dohot inatai Reni Gita Puspasari Boru Siregar na maringanan di Jalan Bunga Cempaka 11B nomor 31 masuk sektor opat moluarong nasida jongjong ma nasida mulai tema na paduahon ima amata Rianto Tri Saputra Siregar doh inatai Melpa Diakonia Boru Saragi doh sada danak na maringanan di kompleks Citra Garden Blok D masuk sektor onom jongjong ma nasida mulai tema. Nah paduahon belajar sidi mulai hari Minggu tanggal 16 April 2020 dimulai ma persiajaran tuak kayanak kota nanaing mangihuton parguru maluaon alani asabui disosoi akan atorasna molo nang mendaftar do dasida molo so mendaftar do pebo do pe mendaftar saat hari Minggu masuk pukul 14 WIB manang pukul 2 arianna maringanan di gereja tahun. Manopok namar sahib. Di hari Sabtu tanggal 2 April 2020 di Topot Huriatta do Ima Amata Situa S Hasibuan na maringanan di Jalan HKBP Pasar Onom laos di Patu Pado Ulaon Nabadia. Jalan Naksoni itu akka ruas na di bagasan Parsahiton manang alani akka usia na subuh bero tugari jaon dinalau mangihuti ulon nabadia radido huria mabahen pelayanan tutong-atongan di bagas nasida ima ulaon nabadia di Papua akka situa sektor masing-masing ma tu kantor ni huriata torop ni nama ulon nabadia na dari Jumat Agungi ima bawa 457 halak burua 164 halak pungusude 1420 sada halak ima tikting na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa minggon mared dema kita. Tuhan di
Martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramot ya kate-ate doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhatta nahena holongan di bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus. Barita nauli hatani debata. Di pesta Paskah di bagasa sadarion. Dienet do sian surat di Apostol Paulus tuhuria Kolosse. Bidutulu mamukka sian ayak sada taha tu ayak opat songonom mahatana takasma tapai hutihut asa hujaha sian julu. Asa molo naung rap hamu di pahehe dohot Kristus jalahi hamuma akada digijang ai disido Kristus huddul di siamuni debata akkana digijangima parwaho kamu unang ma akkana ditanoon ainung ngamate hamu jalabuni do ngulumuna rappon Kristus di bagasad debata alai ia dunggabe patar sogot Kristus hangolu attai bisima gabe patar nang hamu rappon ibana di bagasan hasangapon. Ido sahatna. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Molo tajaha di 2 Musa 12 padohan Paskaon narode sian hatahibir pesah marlapatan melewatkan mangalausi yang berarti menyelamatkan. Di paborokat debatado bangsonai bangsa Israel haluar syatanu Misir. Tutano baga-baga naung niwarihon ni debata tu punasida Abraham imatano kanan. Kalai godang do hamaolon. Godang do abatabat napinatupani Raja Parao. Alani i disuruh debatama bangsa Israelon. Tikul fobor hak dope. Potok kamu ma biru-biru. Biru-biru Paskah. Pilih hok kamu meninna. Alai mudarnai. Lapu hok kamu ma tudua tiang nipitu. Nijabumu. Dohok tutuang nana digijanginin. 2 tiang nai, dohok tunat potohang nanda digijangin. Memulus madebata. Manok pesah melewati, berarti menyelamatkan. Sianima arong domba Paskah. Yang pertama dalam Alkitab, melalui domba Paskah, Allah menyelamatkan umatnya bangsa Israel. Semua anak sulung di Mesir mati. Tapi semua orang Israel dan anak sulung Israel hidup. Saunar ya kamang betamu kainang Yesus Kristus do gabe biru-biru Paskai. Bagaimanakah Kristus menjadi domba Paskah? Mulut aja amang do tamuinang di 2 Korintus Bidu 5 ayat 20 sada. 2 Korintus Bidu 5 ayat 20 sada di surat Apostol Paulus di si. Ayoddo di patu pada bata. Humokopita gabi dosa ibana naso tumadda dosa. Asa gabi haluau ni dihitainna. Dalam bahasa Indonesia disebutkan dia yang tidak mengenal dosa telah dibuatnya menjadi dosa karena kita, supaya di dalam dia kita dibenarkan oleh Allah. Gimana nak sobar dosa? Yesus manusia, dia manusia tetapi tidak pernah berdosa.
Kita manusia berdosa sejak pelanggaran Adam dan Eva. Dan ngadong be na boy malua siya dosai ikon hamatean nama. Alay Roma de batani ojar ni asin rohana halongangani. Disuruh ma anak na Yesus Kristus gabi biru-biru Paskah. Dibuat masyak kita dosa tai, diapehom matu Yesus Kristus, dibuat mahati goran nai, dibahait tu hita. Secara sederhana boleh tadokon, Kristus menjadi dosa kita dan kita menjadi kebenarannya. Di mana ma gabi dosa ta, kita ma gabi hasit tongan. Alani iya kamang, gabe mubama statusta. Mubama statusta. Ido na di jami taon, akamang nakining ayak sada, idokon asa molonang rap hamu di pahehe doho Kristus. Tarok nakining ngadi honahot tu Yesus Kristus dosatay. Dosata dung madabu tu dosa sianu puta si Adam sai bakko berdosai ma halomuan di jolmai disuruh debatado si Musa mangalehon manapasahat to pati ni debatana sapului didolok sinai pati perjolo sahat tu pati pasapuluhon alai sedilanggar jolmai itu ima sone dokon ya detai nani dok ni patiki maul diula jolmai hinorhon ni bakko merdosai game maburai do pati kotu kita. Hukum Taurat menjadi mengutuk kita. Karena ada niat, ada sifat berdosa dari kita. Alani ima hurok amang atalangkari rube pati ni debata talangkar aka aturanna. Jadi songo salah perjahak mahita rupani na terdakwa di pengadilan di debata. Tahu tak talangkar sudah talau si pati nai aka hukum di bata aka aturan na gabe perjahak mahita to songot salah perjahak mahita seorang terdakwa yang duduk dalam kursi pengadilan Allah didakwa mahita debata ma di si hakim panguhum alelaos debatado jaksa penuntut dituntut kita satu-satu. Ngai langgar upungmu songonong, ilanggar homu se, ilanggar hokon, alani hukumanmu, ancaman, hamateam, masaliling nililing na dia pinarok ko na huluminin na maripoti-poti. Alani hiasini rohan debata, ibana kinidokon ni Apostol Paulusi, di 2 Korin 5 ayat 20 sadai, ibana na suatu madda dosa, gabi kedosa tena, Romay mana maddo, Jesus, au magatina mangin. Au magatina ina Yesus Kristus. Ibana matong advokat pembela na luar biasa. Au magatina ina. Di honahom matu mana tung dosatay lagi. Mati may mana di ho pinur silang. So ko jamita na di ari Juma agungin na dari Jumati langi. Ibana men natong malim law si mana raja. Dakya arung malim law si mana raja. Di sada di pribadi daholan Imam Melkisedek inna raja di Huta Salam. Iba nama Yesus Kristus, dia raja, dia imam pada waktu yang sama. Jala alai mana rupani ngari apeho tu mana dosai, imana mama meleho dirina di Golgota, lau si mana rumelimi. Anggo di pada naro bidangi arong go situ di malim, pasahat tu piliani di inganan da subbedia di bagas zoroi. Dan lau melimi tu pilihan, arong go dipilihon. Alai yang go tuata Yesus Kristus. Ibana ro malimi lau sibana ro piliani jalalang kata pemiliani ima silangi di na terdakwai hita Roma Yesus au magatina liamang naolo wa liamang ina kan nalau biru-biru au magatina ina ipilih di mana ma alani iya kamang do tamu kainang molo di dolok sinai marhite patik na sapului di dok tu hita iko bediaru hamu molo so bedia hamu iko mate hamu inna ade di dolo Golgota di dok di mata tu hita akan bediaru hamu ai nunga di sesa di tobus Tuhan Yesus Kristus
dosa muna ini. Iro kamang do tamu kanang, iro las dirata. Jala di sahapom matuhi tai haluauni, di sekitar diri hita tu bagasan guarde bata ama anak dohtor di Purbadia. Didok Apostol Paulus di Rom onomi. Saya tulis itu sih di sekitar diri kita namanya dohi tarak doh Kristus di bagasan daging naburuk doh ngolu naburuk alai hehe dohi tarak doh Kristus di bagasan ngolu doh daging baru. Asahita kamang kanong terdiri tu bagasan guarde bata ama anak dohtor di Purbadia nung ngatalao si inang sehali ari paruhumani. Mate di bagasan ngolu naburuk hehe di bagasan ngolu baru. Hehe kita. Imanan idok ni Apostol Paulus daya sari tu huria Kolose ala nong dipahehe amurah do Kristus inna. Ala nari gijangima parrohaho kamu itu. Kita telah dibangkitkan, kita telah melewati satu kali masa penghakiman, mati dalam hidup yang lama dan bangkit bersama Kristus dalam hidup yang baru. Asa ngulu na tahangulu hosonaria kamang lo tamu kadang ngulu nai baru do. Si hangolu horot taso di Banua Gijang tak 100% baru. Kulah yang musibah dok. Si hangolu horot tamu di Banua Gijang tak 100% baru. Ala nang ata hangolu hosonari. Jalan hangolu tasonari tak 100% buruk. Ngata hangolu hobe ngolu nai baru si hangolu horot taso di Banua Gijang. Buat taruh rupani nanti hidup di sorga adalah kontinuitas perluasan dari hidup baru yang kita miliki sekarang. Ido dari gijangima parrohau kamu ini. Jadi dina terdiri kita dada hola na di pasad dak da hola dilian di hita ngulunai baru ale di pasada do hita do Kristus laos di pasada kita musekonai kita sama hita akan aporsea. Kita menerima hidup baru dari Tuhan yang sama Yesus Kristus. Kita juga menerima disahapon itu kita dimeteraikan melalui satu alat anugerah yang sama yaitu baptisan. Di pasar taruh Kristus jala sada kita sama kita. Idu nani dok nak kamang dok tamu akan nangis nak kiring. Ai ditot Tuhan debata doina ibagasa Kristus do hamu na terhisap. We are in Christ the side of death and we still remain with Christ on that side beyond death. Pada waktu kita mati, kita ada di dalam Kristus. Dan pada waktu yang sama kita melewati beyond death adalah tetap kita berada di dalam Kristus. Ido kamang do tamu ken nanido. Alanido dia ya opati dido kamang do tamu ken ha angin ngake wotok konaken yo isi. Alai ia dunggabe patar sogo Kristus hangoluatai di sima gabe patar nang hamu raponibana di bagasan hasangapon. Didok di Filipi tolu ayat 20 sada. Filipi tolu ayat 20 sada. Paubon nado dagik tanah ulo busuk jalan aleaon sadus sudah nasang hapinin. Dia ada jaminan. Parrohau kau mana digijangi. Jadi boleh kita lihat sana. Kita ini adalah memiliki dua kewarganegaraan. Satu masih di dunia, kedua kita adalah warga surgawi. Parripeni purtibiodo kita nggonwai. Ale parripeni Banua Gijang ko kita. Nak parripeni purtibio kita dang nah tubuh purtibio behita alan lunga di tubuh kita padu halion. Karena kita telah dilahirkan kedua kali maka kita bukan berasal dari dunia. Tapi kita masih di dunia ini sebagai musafir. Dan pada waktu yang sama, kita adalah warga surgawi. Dari gijangima sarihokam. Karena itu saudara-saudaraku, bukan hidup sekarang menentukan hidup di sorga. Tapi hidup di sorga lah menentukan hidup sekarang. Ngolu nanang rodo di Banua Gijang. Manut Tuhon ngolut tasaunari. Dan ngolut tasaunari manut Tuhon ngolu di Banua Gijang. Yang gongul tasona dan ada woi patu-patu tangulut di Banua Gijang lagi unang sampai salah saya ulangi sekali lagi hidup di sorga yang menentukan hidup kita sekarang bukan hidup kita sekarang menentukan hidup kita di sorga karena bagaimanapun hidup kita sekarang tidak akan mungkin mampu kita
menyediakan hidup kita di surga. Tuhan yang menyediakan itu. Alang aporsea kita pasti masuk tu benua gijang ido ni kada postel parus dari gijangi ma parrohaho kamu. Dah ta parrohaho dari gijangi mangulu mahita, manggulmet marparage, makatai, mardoga di portibion, songon parangan di parbanua gijang. Kita adalah orang-orang surgawi yang ditempatkan Tuhan di dunia ini. Karena itu dari gijangnya perrohau, ngahehe Kristus, rahehe ita, ibanda di banua gijak saudari, hudul Indonesia munir mata ama, memerintah semuanya. Kita juga meniru Kristus. Daksa robang, boleh ditajahar pani di Rom 12, janganlah kamu sama dengan dunia. Unang masa robak kamu, dohot purtibion. Sosila Rom 12 ya 2. Daksa robang mahita tu. Biar mau dekan inang. Ati amang molde kan? Molde dah. Hoi solak asal lunak pau, mago ketaho halak asal lunangau. Idung gede pertiwi odangi. Masih gomak di mana? Aduh, anggon dari tanah on. Nama molde. Alai, alang ngadilia di hitangulu ne barui, ima margo goyo kita itu to. Dak sautik dilihat debata. Dang godang dilihat debata. Otik menang godang bodo pe eto. Alai na sotare tong ido dilihat debata, sudi do dilihat debata. Segalanya diberikan oleh Tuhan kepada kita. Tuhan dalam Yesus Kristus datang mengosongkan dirinya. Dia lahir di kandang domba adalah untuk kita. Dia menderita adalah untuk kita. Dia mati di kayu salib adalah untuk kita. Dia turun ke dalam kerajaan maut pada waktu dia dikuburkan adalah untuk kita. Dia bangkit dari antara orang mati adalah untuk kita. Dia mengutus Roh Kudus untuk menuntun kita adalah untuk kita. Dia menyediakan naik ke surga. Dia menyediakan tempat bagi kita di surga. Ima parrohau kamu inna. Ati nang dagi. Ada yang nama doa rupanya kalau tugid jeng bereng odang bereng buat pertivio dao. Karena kita percaya bahwa perayaan agama tidak berakhir pada perayaan itu sendiri. Perayaan agama seperti Paskah ini akan nampak implementasinya dalam kehidupan kita sehari-hari terhadap sesama. Jadi adong madok dengi, molo deng bereng ngomong, torok ni halak Kristen bereng matikip Natal, Jumat Agung manang Paskah. Ale yang halak Kristen Napolin ninna. Songon dia arak pala tang baral baranyo nya udah pedoman idong ada dong ulala sitong ni. Tiki Roma udan, tiki golap, adong gozol marot tu gereja ina. Anggai yang kena hama ina tu. Nah ini kita lihat saudara-saudaraku yang terkasih. Jadi mas cetabu las rohat tarangi. Hangudu, sudah detai hanguduan. Aino ni nadia nata habiari. Nah paling sudah do, af mebir do, hamatiani do. Ido detai hangi do. Nasa jol mekon nak saya pindah daudau siak kamatan ini edete yake pinang dangi itu dah. Alai dang be nama longlong, dang be nama rubur, ahalak nama tei songonan ya dukun ni batak najulu adorak suha karistenon alai nama rasoring satokin nama. Udah musim aja kamang dotamok yang ayak opati. Alai ia dunggabe patar sogo Kristus hangoluatai. Di sima gabe patar nang hamu rapon ibana di bagasan hasa ngapon. Terjamin itu. Haheheon ni Tuhatta Yesus Kristus nata pestaho sadarion dan nama mujungi. Alai patumonaan ni haheheon yakana persia doi. Kebangkitan Yesus Kristus dari antara orang mati bukanlah berdiri sendiri. Kebangkitannya adalah buah sulung dari kebangkitan semua orang-orang percaya, termasuk kebangkitan kita. Pauban nama dagik tanah ulu busuk jalan naleona di Filipi dulu ayat 20 sarana kengani. Alani ama do tamu kaina. Alanunga digarar Yesus Kristus utang tai. Pahatik ni debata dang be mamurai. Hukum Taurat bukan lagi mengutuk, tapi itu
bisa kita lihat sebagai pagar untuk membatasi kita berperilaku supaya sesuai dengan kehendak Tuhan. Tapi bukan melepaskan. Kristus yang melepaskan. Dia telah memenuhi tuntutan hukum Taurat itu. Kita menjadi orang-orang yang dibenarkan. Dan halak na terdakwa behita, ale halak na pinitoran nama kita ini adalah orang-orang yang dibenarkan oleh Tuhan. Kita anak-anak Tuhan. Alania kamang dotamu kaina. Di hari paruhumani sogot sonani dokonna di aya opaton. Dan uhuman ni debatabe kita nama rujahan jaka uhum legalistik di dok warna. Tuhan menghakimi kita bukan lagi berdasarkan hukum-hukum legalistik. Tapi pada hari penghukuman itu nanti Tuhan Allah adalah Bapa yang menunggu kita anak-anaknya kembali pulang ke rumah. Dan be panguhumi mana manguhumi hita nama rojahan dia kapati do alai ama para siroha do mana napai mai mahok kita mulak tu bagasna tiba dua kicang i malasni rohatta di pahehe rap dohot Kristus. Hehe mahitatia kamang dangi. Hehe mahitatia kamang inang. Hehe mari kita bangkit. Kristus telah bangkit. Kita dibangkitkan bersama dengan Dia. Maka hidup kita adalah hidup baru. Kalau saya mahasiswa, saya apapun pekerjaan, saya bukan lagi orang yang mudah putus asa, mudah menyerah. Karena saya telah mengenakan hidup baru. Hidup yang diberikan oleh Kristus kepada saya. Itulah kekuatan kita. Memang dunia masih penuh tantangan. Tidak mudah hidup di dunia ini. Tidak berasal dari dunia. Tujuan akhir kita bukan dunia, tetapi surga. Tapi kita hidup di dunia dan murai. Susah itu. Hidup kedongan deba nalwahon. Manang nabut curhelu sidok rupani. Mula sipata mula ni ulah hasito nga di purtibio dang. Nalwahon sa tebi tau. Ulo sipata marbadai jolma. Ina tu amatta. Ay ho maharon Allah amain sa tebi sa pula sa tebi. Ubang tiburo pangka usap pangka ni amataan nin. Api gurang gaji bereng jo ngarong arok songono narok. Api o manang as warong ina la jujur amat taon to. Imay purtibio dan murai. Tapi kita tahu, alangga dipahehe kita kan amang, inang dipahehe kita. Ima semangat ta, ima toktong nama margohok kita. Jala Tuhan na hehe, na tapestaho di bagasas sadarion. Didok do kita, saya nadong anak kudu hamuna ganupari, rasi rasa ro, ajal ni hasyangano. Amen, martangi yang mahita. Mau lihat ya Tuhan, ala dili hokko salukut na dihami. Di basa-basa hokko tu hami, ngulu na baru. Songon haheheom mo, manaluhon hamatean, songon ido hami nga di paheheho hami. Gabing ngulu na baru ngulu hok kami sa onari. Udang dope hamolo Tuhan na huarupi hami, salilingi purtibyo kami. Alay posdor hanami Tuhan dijuluani hodo hami. Diajar-ajari hodo kami, disuruh hodo terdim-ter di purbadia. Disuruh hodo Tuhan nak kaparjamita parbarita na uli mamarita hok katam Tuhami, margugui hok kami. Di basa-basa hok hodo sakramen, laho margugui hodo hok pahoton haporsyon nami. Asa-saha ditiki na mo siya Tuhan di papatar ho, hasangapom mo, hami pe gabi patar sangap, ay bau mo madaging namin na ulo busuk jalan naliaon, asa dusok ko hami. Ramotis Tuhan pasupa salu nakaruasmon. Yotakan ako somon. Tatap kami Tuhan. Pasikok ma Tuhan panggiluan namin na hurangon. Upasahat kami Tuhan mangasahon na si roham. Marhite-hite guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nani. Amen. Mari dimahita. Sian nomor 4. Onom pitu ayat 3 sa 4. Ang buhati daton hati
dosa yang perdana bolong, ingatanmu roh nami kondimi magohim, akedot kolunami gawe ulah-ulami, sai papulik rohanami gabe pangoloi diho asa-masa halahami apakah tidak kokoh ingatan rohanami kau dibiman gohi akerot kolunami gawe ulah-ulami. Tabigema hatan itu hatta menugu-nugu kita pasahaton pilihan hamoleteotta na dienet sebuku meliaki bidutulu ayat 10 sono maridok disi taruhok kamu masih tong persapuluani tu bagas parpeopan asa adong bohal di bagasa jabuku jala ujuni hamu ahu taringok tusi ninna jahuba sebaut manang soukapokku di hamu akapadiluan di langit jala manguseho tuhamu gabe maradu marlubi-lubi ido sahat.
Ali di bata amanami nari banua gijang. Horo haroroan ni salahut selehon-lehon nadinggan. Jala mual ni nasa uli basa na mauli utus. Husabaho kami siyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Mula tungarok tarsobaho kami tuho na siya tangamuhyadwe hujalohami. Ayaha mahami ubana tarleho kami manangaha tuho. Asi maroham, jaloma pilihan namion gabe uap na khusus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti, asahu pakai hami pilihanon, pati buluhon harajaon mudi tonga-tongan huriam doho di portibio. Buhay marohanami marhiti tetodim, asalam hutadahami godang nislehon-lehom mudi hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Ali Tuhan debata amanami jala parasi roha. Mauliate maroha nami jala pujion nami maho. Alanaung ditubuh ko kami padua halihon sian godang niasi ni roham. Tupak kirimon na mangulu. Marhiti-hiti hahehion ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sian namate. Nung ngagabe si palua jala si pangulu anakmu dihami. Ibana ulu nami. Si hutonon nami na marlas ni roha do kami nuang marningot hahehion nai nung talu sibolis talu hamatean talu banuaturu dang mabiar behami mida hamatean ho soropna ay nung ngamonang Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manugi ho kami sian hamatean tu haheheo sukut alani uban hupangido kami seasi maroham patugu mahaporsyon nami maniok barita na uli asa unang ganggu rohanami dinahubulut sami hamatiani seisungguli marohanami doho rohani dungan nami asarap hehe kami siap perrohaon na buruke asa tarulaho kami ngolunay baru marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di banua gicang, say pinurbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saat malamoni roham di banua tongosong na di banua gicang, lehon matuhami sa darion hangolua siapa hari, say sama dosa nami song panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Sadame jalo hamuma pasu-pasu siat tuhatta di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala sayasi marohana midaho di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Shalom, selamat Paskah.